Ntawm no yog ib lub zej zog nyob rau hauv Xeev Khuam, yog lub zos Xias Miab na. Hnub no kuv yuav coj nej tuaj saib lub zej zog teb chaws ntawm no na. Tus choj nej pom ntawm no yog tus choj Xias Miab na, uas kuv yuav coj nej hla no mus rau sab tid, peb yuav mus saib niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob thiab kuv yuav piav txog lub keeb kwm zej zog ntawm no rau nej mloog me ntsis. Thaum ub lub zej zog ntawm no yog ib lub zej zog Nplog, tab sis tom qab no kwv tij neej tsa Hmoob no yog cov coob yog los sab Moos Mooj los na. Cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob kuj los nyob, ua li cas lub zos thiaj tau lub npe hu ua zos Xias Miab no, hnub no kuv yuav qhia nej. Kuv yuav coj nej peb yuav mus taug tus choj no. Thaum ub muaj ib txoj hau kev tuaj rau ntawm no. Peb nyob ntawm no ntsia rau tus hau dej Xias Miab, ces peb yuav pom tej toj roob hauv pes zoo zoo nkauj li nej pom ntawm no. Zej zog nyob rau ntawm lub zos Xias Miab no, nyob zoo zoo nkauj li nej pom ntawm no na. Thaum ub muaj ib pab tub lag tub luam muag miaj lossis cov miab uas tsau dej haus tuaj txog ntawm no tau pom Xias Miab. Thaum ntawd mas lawv tseem hu ua Khais no xwb, lawv tsis tau hu ua Xias Miab no na. Pab tub lag luam ntawd yuav hla tus dej no, Xias Miab hais rau lawv hais tias nej yuav hla tsis tau tus dej no, vim tus dej no loj heev li. Lawv hais tias lawv yuav hla tau, yog li ntawd Xias Miab thiab cov tub lag luam muag miab ntawd thiaj sib cav sib ceg. Txog thaum kawg cov tub lag luam muag miab ntawd lawv thiaj kwm tus dej no dhau lawm. Ces Xias Miab hais tias yog nej kwm xwb, nej tsis yog hla. Tom qab ntawd lawv tau mus sib hais plaub sib cav sib ceg. Xias Miab hais tias lawv hla, hla no ces ua ib ruam xwb dhau plaws. Ho qhov no lawv kwm hauv tus dej no rau sab tid lawm ces yog kwm dej xwb. Yog li ntawd cov tub lag luam miab ntawd thiaj swb lus rau Xias Miab. Txij hnub ntawd los hu niag Xas Khais no thiaj tau lub npe hu ua Xias Miab, ces yog hla tus dej ntawm no na. Kuv yuav coj nej los saib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws yom. Peb Hmoob rau tej plawv zej plawv zos yuav pom tej me nyuam yaus ua si zom zaws li nej pom ntawm no. Ntawm no peb los txog lub zos Xias Miab ntawm no, peb kuj los ntsib ib tug phooj ywg tab tom ua hnab riam na. Tij laug, koj yog xeem Hmoob dab tsi os? Koj los lub teb chaws twg los nyob ntawm no? Los sab Nas Khuab Mus Mauj los puas yog? Nej los nyob ntawm no tau tsawg xyoo ntawm lub zos Xias Miab no na? Nej kuj yog los nyob ntev kawg thiab lawm yom. Koj lub npe hu li cas? Nyiaj Kub. Nej los nyob ntawm no nej ua dab tsi noj ua toob tos? Peb los nyob no ces peb yeej tsis muaj dab tsi, peb ua teb xwb. Ces tu tsiaj tu txhuv tej nej puas tu thiab? Peb kuj tu thiab mas tab sis thiaj tuag tuag ces peb, thaum ntej peb kuj tu tab sis tam sim no peb kuj tsis tu lawm, tu nyuag qab nyuag npua xwb. Ces nej lub zos no muaj pes tsawg yim os? Lub zos no ntshe muaj txog 40 50 yim pob. Yog li kuj los coob kawg, feem coob yog los sab Mus Mauj los xwb. Feem coob ces yeej yog los sab nim no Mus Mauj los thiab los sab uas nim no Caj Kha Pov Xeem los thiab os. Yog li ces kam ua noj ua haus nej lub zej zog no ces ua liaj ua teb, sis yog tias tu qaib tu tsiaj tu txhuv yug nyuj yug twm ua qhov tseem ceeb yom. Peb kuj los ntsib ib tug txiv ntxawm ntawm no nyob rau lub zos Xias Miab ntawm no na. Kuj hnov tej laus hais tias dab neeg Zab, dab neeg Zab no ces kuj yog thaj chaw ntawm no yom. Ces peb kuj ntsib ib tug txiv ntxawm no na, kwv tij Hmoob Vaj los sab Mus Mauj kuj los nyob ntawm no tau 20 lub xyoo no lawm, uas los nyob rau lub zej zog Xias Miab ntawm no na. Es peb nrog nws tham ob peb los li no. Lawv hu ua zos Xias Miab, yog los ntawm lo lus es cov phob khab miab es tuaj ua lag ua luam xwb na. Xias Miab thiaj tuag rau thaj chaw no lawm, ces lawv thiaj txiav Xias Miab lub taub hau nqa mus rau Thaib teb lawm. Kwv tij neej tsa Hmoob lwm niaj lwm zaus peb mam rov qab ncig los mus xyuas lub zos Xias Miab no.